Гістарычная зала харэаграфічнай школы ўжо другі год запар становіцца месцам правядзення балю адоранай моладзі вобласці. На тым жа месцы, у дзіцячай харэаграфічнай школе мастацтваў імя Пагодзіна. Усе гэтыя юнакі і дзяўчаты выдатнікі, кожны ў сваёй сферы. Новыя твары, толькі прыкрытыя маскамі, новыя выдатнікі ўзору 2020 года з гонарам перамяшчаліся пад гукі ўрачыстага танца шэсця паланеза. Это большая честь присутствовать здесь, на областном балу. 3 недели каждый день репетировали. От бала я ожидал многого, и все, что я ожидал, я получил от него. Победительница некоторых районных олимпиад, также активное участие в школе, активист. Я участник реконструкции Отечественной войны, там различных, и 22 июня. Можно сказать, что было несложно, большинство танцев мы уже были знакомы нам. И не так давно, наверное, месяц, но вообще общие все тренировки. 40 дзяўчат і юнакоў, якія асабліва вызначыліся ў адыходзячым годзе ў вучобе, грамадскай дзейнасці, спорце і творчасці, атрымалі унікальную магчымасць раскрыць творчы патэнцыял на паркеце, бліснуць прыгажосцю і грацыяй. Дарэчы, сярод танцуючых і ганаровыя госці мерапрыемства. Открою секрет, вчера репетировал, вспоминал танцы, которые еще, так сказать, в юности. Приходилось часто, конечно, участвовать в балах, но я думаю, что получится. Только хочу пожелать, чтобы такая традиция продолжалась, приумножалась. Ну а мы со своей стороны будем готовить молодых специалистов, талантливых, красивых. Таленавітая, інтэлігентная і адукаваная моладзь, адным словам, эліта. Гэта прадстаўнікі ўсіх чатырох вузаў рэгіёну, абласнога кадэцкага вучылішча, абласнога ліцэя і іншых устаноў адукацыі Брэшчыны. Этот бал, наверное, своеобразный плюс и для них своеобразный бонус показать то, чего они достигли и кем они являются на данный момент. А вообще, конечно, вот эта республиканская акция «Наши дети», которая будет длиться в течение месяца с 10 декабря по 10 января, различные мероприятия сюда входят, и республиканские, и областные, и губернаторская елка. И этот бал – это такая жемчужина этого цикла мероприятий. Дрэс-код строга з улікам урачыстай нагоды і тэматыкі мерапрыемства, выправа юнакоў і вытанчанасць прадстаўніц прыгожай паловы. Усё гэта сведчыла аб тым, што старадаўняя традыцыя выдатна упісвалася ў канву сённяшняга дня, нават з улікам пандэміі. Сафія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».